Ma' ta' tabrakan kana'. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Sapi mengamuk, awas, ya. Aduh, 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 aduh. Jhâ', ka bârâ', ka bârâ'. Dur. Ini persiapan pelepasan, guys. Rames, romes kaber. Din sapa tongka' è budi, ro? Ta' ghenna. Jadi kok, engko' la atanya kok dia, nyongngo' ayam kok. Ma' ta' tabra'an kana'. Panèka preman Romes, rè. Romes. Preman Romes. Moso bilis kabhâr, guys. Yâ, pas èbâbâ nyamaè jhâmparèng apa? Yâ, pas enga' lajângan, pèsan. Kèng pagghun bilis kabhâr, dâ' iyâ. Maghârâ bilis kabhâr otabâ bilis mardhâ otabâ jhâmparèng. Panèka preman Romes. Preman Romes Partelon. Mana ini preman Romes? Nipis. Plastik udah mau bang piring. Bu. Aku ya, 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 Bu. Aku mi ya, ya, ya.